Kulesokuqala baba futhi nomama abefundisi bonke abamnqongileyo omama notata bonke nabantu abatsha ngemini namhlanje ndiyabulisa egameni lenkosi uYesu amen. Inyweba ke enkulu kakhulu ukuthi ukuba na kulonyaka sizokuba kunye nani sabelane ngezinto ezimfushane esikholwayo ba uThixo singazixhamla ngexesha langoku amen. Andizuba mde kakhulu inkosi indinceda kodwa ke nje kuhleli kum umuntu obana mandi appreciate kakhulu lenyweba. Ubaba uGotsing unoxanduva olukhulu ngalomsebenzi webandla. As a result asinguye nabani na onothi eme kule ndawo uba ke avume asimeme ke nathi sizoma kule ndawo ubonisa ukusithemba ngento esiyiphethe. Mayibonge inkosi. So ndiyathanda nje ukuyiqinisa into ethi asiyithathi kancinane konke lonke amen. Singamoshanga nje ixesha ndingokopokotho ke njengoba sikuchiwo ndamamkela uYesu njengenkosi nomsindisi wafika wenza umahluko empilweni yami. Ndazalelwa ecaweni abazali besindisiwe kodwa ndingazalwanga ngokutsha ayandisebenzela into yoba ngumntana secaweni. Ndade ndabe ndidibana noYesu ekuhambeni sendilahleka ndithathwa lihlabathi wandinceda kuThixo. Ndiyamgaranta kakhulu uYesu ukuthi kuzo zonke izinto nguye okwazi ukumtshintsha umuntu. Endiyo namhlanje ngeke ndingazange ndibe yiyo ukuba kwakungekho ngenxa kaYesu amen. Ufuna ke uyazi into bana ndingomshumayeli nje ovele wathi gqi wandweba wakwazi uthetha but ibutshintshile ubomi bami lento. Mayibonge inkosi. Thanda nje kafutshane ke sabelane ngento eudlayo kakhulu umoya wami kwezinsuku. Asijonge incwadi yezenzo. Asijonge incwadi yezenzo. Ininzi into ethethwa lilizwi likaThixo phayana ngebandla lakuqala. Zininzi into esizifumanisayo ezithethwa nguThixo ngencwadi yezenzo. Kahle kahle la ncwadi yezenzo kwakungafanelanga kuthiwe incwadi yezenzo zabapostili. Kwafanele kuthiwe incwadi yezenzo zikaMoya oyiNgcwele. Ngoba uba usuka kuMateyu uyotsho incwadi kaYohane uyeva izenzo zikaKristu Yesu. uTestamente endala ithetha ngoThixo uyise okokoko. Then ivangeli ezi zoyi4 zifike zithethe ngoThixo unyana. Now incwadi yezenzo was meant for uba ithi gqikeke ngokuyona nezenzo zikaMoya oyiNgcwele. So yiyo lento ke ndisithi ke kwakumele into bana kuthiwe incwadi yezenzo zikaMoya oyiNgcwele not izenzo zabapostili. Ngoba uzawuphawula into kokuba kwa even from the beginning uqala ku chapter 1 ubona chapter 1 ufumana isethembiso sikaMoya oyiNgcwele. Chapter 2 ufumane ukwehla kukaMoya oyiNgcwele. Then xa usuka ku chapter 3 kuya phambili ufumana izinto ezenziwa nguMoya oyiNgcwele phakathi kulo ibandla. So uzafumana sibake pha incwadi yezenzo zininzi izinto ezenziwe nguMoya oyiNgcwele kulo ibandla laqala. Abakhona amabandla ahlukahlukeneyo apho uThixo ebethi
asebenze khona ngaye umoya oyingcwele, kodwa ndigqanyelwe ngemini yanamhlanje zinhlobo ezimbini zamabandla. Kunalamabandla amabini agqamileyo afike aveze isimo sebandla ngokubanzi, namanye amabandla ekungathethwanga kakhulu ngawo kwincwadi yezenzo. Into eninzi ebiqhubeka phakathi ebandleni ifike yaveliswa yagqama kulamabandla amabini endithanda basithethe ngawo. Bandla lokuqala endifuna ke sithethe silijonge libandla laseYerusalema. Bandla laseYerusalema libandla elalisekwe iheadquarters zakhona zafika zabapha kwesi sixeko saseYerusalema. Oqala nje iYerusalema inembali ende, ayiqalanga yayiYerusalema yamaSirayeli. Sisixeko esakhiwa kwakudala kwa eligama lithi Yerusalem, nakubeni lithetha the city of peace, kodwa alithiwanga ngamaHebhere, lathiwa sizizwe zakudala. Iliwe kuye kwaliwa kulwelwa iJerusalem, ubana namhlanje kusaliwa kulwelwa leJerusalem. But ke ngoku kwesi sithuba iYerusalema le ingundlunkulu wamaYuda, apho ilithele sawufika ivangeli kwehla nomoya oyingcwele zaqala izinto eYerusalem. Kuzinzeke apha amakholwa, xobe ezininzi zamakholwa. Abanye bambonile uYesu ngamehlo, abanye baze kuYesu ngokushunyayezwa. Hlobo lwesibini lwebandla, lubandla elifumaneka phaa kwincwadi yezenzo chapter 13, asiqala kuverse number 1, apho sifumana khona ibandla lase-Antioch. Libandla lesibini elafika lasika ipattern. Now ikhona ipattern yebandla laseJerusalem. Abazalwane baseJerusalem njengabantu bokuqala bokufika evangelini, indlela ebebesenza ngayo yafika yaba yipattern. Kwaba khona abantu abakhetha ukuyilandela lo pattern leyo. Then kwazoba khona elibandla lase-Antioch, nalo phakathi kwamabandla ayikhona akuqala lafika nalo lasika ipattern. Uzawufumanisa ke throughout the history yebandla kude kube namhlanje kusagijima kusebenza ezi patterns eziyi-2. Ukuba ibandla noba ngumzalwane akathathanga ipattern yaseJerusalem, uthatha ipattern yase-Antioch. Bayakholwa bonke abazalwane bamamkelile uYesu futhi bagcwalisiwe ngamandla kaMoya Oyingcwele, but indlela abakhetha ukwenza ngayo emveni kwayo yonke lonto ifika ibonakale kwezi patterns eziyi-2. Is either libandla laseYerusalem okanye libandla lase-Antioch. Indlela ezifike zenze ngayo ezindawo zombini ifike ibe neziqhamo nomthelela, ifike ibe nento eyithethayo, ifike ithumela umyalezo wokuthi xa sithatha le pattern silithini ihlabathi, okanye xa sithatha leni pattern silithini ihlabathi. Enye pattern ifike izise ukoyiswa kwebandla, enye pattern ifike izise ukoyisa kwebandla. So yiyo lento ndithakala into bana ngesijonge siphicothe lamabandla amabini, sijonge into okubana siphawula ntoni kulamabandla, sizokwazi ukubona uba siphuma naziqhamo ezithini. Mayibonge inkosi. Ayibo, amen. Ngapha kweli bandla lase-Antioch, le bandla apha elikwisixeko kuthiwa kuse-Antioch, lisisixeko esakhiwa ngumfo okwakuthiwa ngu-Antiochus. Lasuka ke ngokwesixeko sabizwa ngegama lakhe kwathiwa kuse-Antioch. Now into yokuqala nje ndifuna siqaphele yilocation.
sijonge ilocation apho lamabandla azinze khona kuqala, because ilocation ibalekile. Zonke izinto ezenzekayo kuloo ndawo ziya-affectwa ilocation yaloo ndawo. Apha kulamabandla sawuthetha ngelocation yasenyameni, but thina ndifuna sizikhangele kwilocation in the spirit, because ikhona ilocation ethile esithi si-occupy in the spiritual realm, ifike i-affect yonke into yethu because of where we have located ourselves in the spiritual realm. Xa sijonga iJerusalema izinze kwindawo apho ifike yajikelezwa zintaba, ya-isolated, yema yodwa, yema nembali yayo, yema nepride yayo. Yazingca iJerusalema yathi ndinembali mna, ndine-history engcono kune-Antioche. Yafika yazi-isolata, yaba nento ethi wonke ubani ondifunayo uzawuzondikhangela kule khona endikuyo, because ndinini enidinga mna, ayindim odinga nina. Ngapha i-Antioche ime kwi-crossroads, ime kwi-crossroads apha imigaqo ifika iphambane khona. Yangathi i-Antioche ithi ndidinga aba baza ngapha, futhi andifuni nokubaphosa aba bangapha, ndifuna ufunyanwa ngaba baza ngapha, nangapha kanti nabo andifuna uphosana nabo. Ine-attitude ethi i-Antioche ndifuna ukuba available, ndifuna ukuzizisa, andifuna ulinda abantu beze kum. Why? Because ndinento ethi into elapha kum kumele iyofika ezizweni. iJerusalema yona ihleli kwiposition yayo ithi lento lilifa lam, le into edalelwe mna, andibakhathalela abanye noba bayayidinga na, but where I am for myself. Ine-attitude ethi lento endinayo lilifa lam, ongenayo yichoice yakhe. Now nditheke le yilocation ngokwasenyameni yaseJerusalema nase-Antioche, but ikhona ilocation ethile in the spirit esifike sizilocate kuyo, whether silibandla noba sizi-individuals. Sithatha ilocation yaseJerusalem apho i-attitude esi-adoptayo ibe yethi ivangeli lethina siyifumene ngoba singcono. Ivangeli lethina lilifa lethu, yinto yethu yoba sihlale nayo, yinto evele kakade ibisekelwe thina. Bonke abangayi-accessiyo abayi-accessi ngokuthanda kwabo, futhi asihlupheki thina ngokungayifumani kwabo, as long as thina siyiJerusalem, the city of peace. We are at peace with our location. Yathandaza ukuthi bakuncede undive namhlanje. Ngapha sinabantu base-Antioche, uhlobo lwamaKristu ase-Antioche anento ethi ewe ndiyifumene lento, kodwa ndiyakholelwa ekuthini ngokuya beyifumana abanye nam ndawuya ndiba ngcono. Hayi, anindiva. I-attitude yase-Antioche inento ethi akwanelanga uba ndiyifumane ndihlale nayo, lento yinto yobana ndiyoma ezindleleni, bayifumana abavela ngapha, bayifumana abavela ngapha, futhi ngokuya beyifumana kungokuya nam ndiba ngcono. Malibonke amalikosi Yesu. Now kunezinto ke ndifuna sizijonge ngokukhawuleza okukhulu, sisikhomperishe phakathi kwalamabandla amabini. Sijonge kuqala i-leadership yaseJerusalem. Kunentetho esingesini ethi yonke into yehla okanye inyuke ngokweenkokheli. Everything rises or falls on basis of leadership. When leaders lead, followers follow. Into yonke uba izachabalala noba izaphumelela uyijaja ngeenkokheli zayo. Yiyo lento uYesu
wathi ndiza kulakha ibandla lam. Xa egqiba apho akaba busy izihlwele wakha inkokheli. Because the attitude yenkokheli idetermina i-altitude yabantu abalandelayo. So nokuba ngaba into ibandla eliyiyo ipowerful kangakanani, but soze imanifeste igqithe imda osikwa zinkokheli. Yiyo lento ndifuna ke ngosijonge kuqala kwi-leadership zalamabandla uba zikhokhelwa zinhlobo ezinjani zenkokheli. Mayibonge inkosi. One, masiqale eJerusalem. Sawukhumbula uba inkokheli eziprominent bayovala pha eJerusalem. Uzawukhumbula uba amadoda amathathu ayahamba noYesu, uPetrose, uYakobe noYohane. Baformisha part of the leadership yaseJerusalem. But xa sijonga sisehla, iBhayibhile liphinde lithi kwaba kwinkitha yabapristi abaye balamkela ivangeli bawalandela lamadoda. Funa ke kule leadership yaseJerusalem sijonge ezinto zimbini, laba bapostile nabapristi abahamba nabo bafike benze bakhe uhlobo lwe-leadership yaseJerusalem. Sihambe siye ngapha eAntioch. Kasifike eAntioch sifika sibona ingxube evango bawugadini. Sifika apha kukho oPaulos, kho Barnabas. Kube khona namanye amadoda akoLibya apha. Kukhona amadoda aseSirini, kukhona amadoda inhlobo ngenhlobo zabantu abasuka kwi-backgrounds nge-background. Ngapha uPetrose noYohane noYakobe ngamadoda awayemlandela uYesu, amazi ngokumbona. Bamba uhambe nami. Ayamazi uYesu, amazi ngokumbona ngeso lenyama. Ngabapostile, but ngabapostile abazingca ngoba sambona ngamehlo. Siyamazi sinyathele phezu kwamanzi kunye naye. But iproblem yalamadoda kukhona into angazange ayibone engapha kwale ayibonayo. Asambe siye ngapha sidibana namadoda athi nokuba siphile ngexesha lokudla kwakhe ubomu uYesu zange simbone ngamehlo, but kukhona amehlo kamoya ambonayo. So aba bazingca ngoba sasihamba naye. Awungeke usixelele into simbonile. Aba bazingca ngoba uyitshintshile impilo yethu. Our lives have been transformed. Ayikho enye into ephathekayo esizingca ngayo kangabana namhlanje sisaxhomekeke kuye, because siyayazi irevelation esayifumanayo ngaye yatshintsha ubomi bethu. Aba baphethe imbali yokuba ngcono kunabanye bathe sambona ngamehlo, kanti lo gama bembona ngamehlo kukhona izinto abaziphosayo. Yes, kunohlobo lwabazalwane oluqala kwalapha ezinkokhelini olungazigadi izinto abagabisa ngazo, because izinto abagabisa ngazo zibonisa apha amehlo abahleli khona. Olu hlobo lweenkokheli zaseJerusalem zigabise zavelisa ukuba amehlo abo ahlele ezintweni ezibonakalayo, aphethe imbali eimpressayo kwabanye abantu. As a result, bane pride yokuba thina relationship yethu noYesu ingcono kuneyabanye abantu. Why? Because sasikhona etshintsha amanzi abe yiwayini. Ngapha bathayi sasingekho etshintsha amanzi ewenza iwayini, kodwa simbonile into afike wayenza xa efika ngaphakathi. Phela kwento esizidla ngayo leyo, phela kwento esigabisa ngayo leyo,
phela kwento esiyimisayo leyo siyaweva amabali yoba wahamba phezulu kwamanzi sasingekho thina kodwa into afike wayenza ayefika ngaphakathi kuthi ifike yasenelisa yasenza sayiqonda kahle nathi singahamba phezulu kwamanzi nokuba besingekho. So elibandla laseYerusalema ligabisa ngento eziphathekayo ngento ezibonwayo nabantu ababona ezitsheps zintathu uPetros noYakobi noYohane bahlebeza ngabo wayehamba noYesu Son of God sasihamba naye isitsheps le yayitshona elwandle wayibamba ngesandla uYesu. Yes. Intombi yangena ninguPetros ingene ngesithozela kwedini uqonda ba isifuba siphumile because yayihamba noYesu. Ine respect yabantu because yayihamba noYesu. But kune revelation angazange ayibambe kule process yokuhamba noYesu. Wambona ngamehlo enyama but wamphosa in the spirit. Ngapha kunoPaula othi ngexesha betshintsha amanzi bewenza iwayini mina ndandisesezonweni ndandingakazinto mina amehlo ami ayengavuleki but ndathi apho ndimbamba khona andabamba yena siqu kodwa ndabamba isithilelo esingaye. So ithi lento uYesu njengale bhotile kule bhotile kukhona the physical bottle kube sekuba khona the content into engaphakathi kuYesu. All right, so xa uThixo efaka uYesu enyameni eyazalwa nguMaria wayezama icontainer yokusinika icontent. The problem is that eJerusalem ababamba icontainer but siyayazi container yazalwa apha kulomhlaba icontainer sazi neaddress yaphizalwa khona oyizalayo le container singaxelela ukuzalwa ngubani bayibambile icontainer ngapha abayazi icontainer kodwa into oyaziyo icontent bathi thina sibambe icontent. Ungalibalisa ibali lakho ngecontainer umkhasi ba wazandisa izonka enhlako but thina into esiyibambileyo heyoba xa ehleli ngaphakathi kuthi singazenza nathi zonka zimultiplyeke. Uright wena ibambi history sibambe wena izinto eziphathekayo sikwenza uhlonitshwe ngabantu but thina sawubamba irevelation. So ngapha kubanjwe history ngapha kubanjwe revelation ngapha kubanjwe history. Two types of churches ebandleni namhlanje, two types of people ebandleni namhlanje. Banye babamba history abanye babamba into eziphathekayo babamba into ezibonakalayo babamba izinto ezibenza bahlonitshwe ngabantu. Ngapha kunabanye ababamba irevelation. Ungubani uYesu kumi yeke yonke lena into ufike wangubani uYesu zinkokheli ezikhokhela lamabahla. Number 2 amadoda amathathu ahanqwe ngabapriest. Amen. Uyakhumbula abapriest ngabantu beTestament endala baliva izwi bamamkela uYesu kodwa bane background ye Old Testament. So lamadoda lamathathu noba sebekhokelwa ave pressure yaba bapriest abathi noba bemamkele uYesu bangene kumnqophiso omtsha bengaphumanga kumnqophiso omdala. Fika bangena bahlala ebandleni laseJerusalem. Nilibelena
uba ngaba kaloku akwathi xa kusindiswa abantu kwezinye indawo bathi bona hayi noba nimamkele uYesu ningawulibali umthetho kaMoses. Ewe nisindisiwe but umthetho kaMoses ningawuthini? iJerusalem. Luhlobo lwabantu abangena kumnqophiso omtsha bengaphumanga komdala. Abantu abaluhlobo lwebandla laseYerusalema ngabantu abangena kumnqophiso omtsha bengekho willing to give up into zomnqophiso omdala. Bafika bahlale apha kulomnqophiso omtsha kodwa besazigodlile izinto zomnqophiso omdala. Bakholelwa kakhulu kwezi zinto abavela kuzo kangaba nale abakuyo ayinamandla ncam ingasapotwanga yile abavela kuyo. Yafika ke ngokulonto leyo khumbula ndithe leadership leyo. So already seyisetile itone yoba abazalwane baseJerusalem bawugijima phi. Asam nayi Antioch. Xa sifike eAntioch apha akho mntu umisa uJuda. Akho mntu othi ndimisa ibackground yoba mna ndisuka kumthetho kaMoses. La madoda akho lapha ane background ezahlukahlukeneyo bonke. Petro uPaulos umYuda, benoBarnabas abanye basuka eAfrika abanye basuka kumihlaba yamaGreek. So bane background ezahlukeneyo. So abavele bathi xa befika apha baqonda yey madoda umuntu makalahlukane nenyoka yakowabo athathe le into. So ngamanye amazwi ngabantu abafika babamba nje ivangeli phaqa bangayihlanganisa nezinye izinto. Ngapha ingxube evange ngapha bayaya phambili but basabambelele ngasemva. Bayambona uYesu but abamboni kahle bengamnikezelanga uMoses. Kungokuse kusithiwa jongana uMoses wayesisithunzi esiprofeti uKristu Jesu. Abayiva kahle lonto leyo. Basafuna ubamba umthetho kaMoses bayibambe nendaba kaKristu Jesu. Ngapha bathe madoda uba sizibamba zonke sawubambe yophi? Uba sizibamba zonke sawubamba eyophi? Ngcono sizilahle sibambe yona yodwa. So ngapha we have contaminated faith. We have a Christianity mixed masala yobuKristu. uYesu plus ezinye izinto ngapha uYesu phaqa. Awujonga ebandleni throughout the history kuyo yonke history yabantu kude kube namhlanje ufumana lamabandla amabini. Khona uhlobo oluzibamba zonke. Bekhona uhlobo lubamba nje uYesu phaqa. Mali bonke abantu nkosi Yesu. Into esibini endihala sijonge indaba ye-membership. Ngo abantu alapha kulamabandla eYerusalema naseAntioch. Ngapha ube ulifunda kahle iBhayibheli uzafumana into bana bandla laseYerusalema kwakungamayuda ubukhulu becala. Awungamayuda, awungintoni? Basekhona abangcwele enkonzweni. Ake nibone izandla nje zithi Nkosi yami. Zabantu abaleleyo. Alright. Yo, balele bonke abantu endlini. Ngapha sinamayuda. Ukhumbula bamayuda ngabantu bakaMoses njengoba besenjilo, abantu bomthetho. But nansi enye into ngabo baya kuzithanda ukuzikhetha. Abantu benhlanga bafane bafumana indawo phakathi kwamayuda. So ibandla laseYerusalema nje into yokuqala emveni kuba sijonge ileadership yakhona sifumana siba ngabazalwane ngabazalwane bokuzikhetha.
hlobo labazalwane olungaxutshwayo, hlobo labazalwane olucikisayo, lukhetha one go not, lukhupha impukane emasini, lujonga ibackground zabantu, funa abantu abane background ezinomfaneleko, abantu abophukileyo nabenzakeleyo abanandawo phakathi kwabo, abantu abane background yokukhonza izithixo abana space phakathi kwabo, hlobo lwabazalwane abane pride, lento yevangeli bayithatha ngepride, ifike yabaphakamisa yabenza bangabikho relevant kwilizwe lichabalalayo, yafika yalenza ivangeli labuthuntu langabi naluncedo, babhubha abantu ivangeli likhona because abazalwana bakhona luhlobo lwaseJerusalem, luhlobo lwamayuda, ngabantu bokuzikhetha. Zinto ezinyevulayo ka ugqitha abahedeni zikunyevule zinukelwa sisono. Ngicela ukukhuluma enkonzweni. Ngapha eAntioch ingxube evange. Mayibonge Inkosi. Apha ngathi kusesibhedlela. Apha ngathi kusejele. Bonke onyanyelweni bazolahlelwa apha. Bonke abophukileyo benzakaliswa bubomi bafike lapha kuleni ndawo, bafike bafumana indawo yokuhlala, bafumana ispace kule ndawo. Why? Because ilowo nalowo olapha kweli bandla laseAntioch unento ethi ndisisikerebho kwam ndalandwa ngomusa. Khonto endingafike ndizibone ndingcono ngayo kuwe because nalapho ndilandwe khona ndalandwa ndiyivictim yezithixo. Malibonke Nkosi Yesu. Ngapha eAntioch sigxininisa kakhulu into esesiyiyo ngaphezulu kokugxininisa kwinto esasiyiyo. Asambe. Ngapha sigxininisa into esasiyiyo ngaphezulu kwento esesiyiyo. Lesesiyiyo ngoku hayi into encane nje. Kakhulu yona into ethatha into esasiyiyo. Uthi nakade singamaJuda thina sasingadlali thina. Asihamba nomthetho kaMoses. Si strict thina sedlalisi thina. Yabona odlalana nje asinasikhathi sabo. Futhi naxa sawufiki lapha singakukhupha phume phandle ubuza zoyimosha lento yethu. Ngapha asinanto kakhulu ngephasi because siyazazi sasophukile kwathina sancedwa yilento. So nokuba uza usisikerebha ungahambi kakuhle into yakho ingangqalanga sinento ethi hey saphila apha nathi saphila apha. Malibonke Nkosi Yesu. So uYesu oshunyayelwe eJerusalem ndinayo into ethi ayinguye uYesu oshunyayelwe eAntioch. Mhlawumbe ke nivumele ndiniconfuse kancinci nje. Ndithi uYesu Kristu, abantu abaninzi bacimba xa kusithiwa Yesu Kristu uthetha ukuthi uKristu ifani yakhe, uYesu wakwaKristu. Kanti cha, amagama akhe omabini, but elinye igama lichaza icontainer, elinye lichaza icontent. uYesu ngulo wazalwa nguMaria, uKristu ngulonyana wanikwa nguThixo. Mawufunda incwadi kaIsaya ithi sizalelwe umntwana, umntwana uyazalwa aphinda adlule athi sinikwe unyana uyanikwa. So uYesu Kristu wafika wahlangana wangabantu ababini, osuka kuMaria nosuka kuThixo. So eligama lithi Kristu ligama lithi Messiah, ligama lesihebhere lithi Messiah. Elithi Kristu ligama elisuka esiGrekini bachaza lo muntu mnye ongunyana kaThixo, luthenjiswe nguThixo uzohlangula abantu. But ke ngoku uYesu nguluyinyama, nguluwazalwa nguMaria, ngulo ozalwa noYakobi aba,
nguLot xa elandwa umnombo wakhe alandwe apha kumnombo kaDavide. But xa kuthethwa ngoKristu kuthethwa ngolo othi engakabikho uAbraham ndandikhona. Malibonke mnenkosi Yesu. Hayi anindiva. Uyabona uYesu kulandwa umnombo wakhe adlule ade ayodlula koDavide ayothi intini uzalwa ngoAbraham uzalwa apha kulomnombo kaYesu lowo. But xa kuthethwa ngoKristu uthethwa ngalaThixo ongaphakathi kuYesu. Lo owathi xa esifa uYesu emnqamlezweni yena wehlela ngezantsi kwelabafileyo eshiya uYesu emnqamlezweni. Ayikhona icawa. Wehlela ngezantsi kwelabafileyo ushiya uYesu ejinga emnqamlezweni. Nanku uYesu esothulwa ngoYosefu behamba beyomngcwaba. uKristu usezantsi emathunjini omhlaba uzokhulula ababebotshiwe eHadesi esithi iparadesi ilungile. Uzomemezela ukuthi amasango avuliwe. Manje mankamela Nkosi Yesu. So ngexesha ehamba emhlabeni kuthiwa nanku uYesu uKristu kuhamba abantu ababini emntwini omnye. uYesu the Christ, uYesu unyana kaMaria, ngaphakathi kuye kukho ulizwi likaThixo. Mayibonge Inkosi. Asibuyeke ngapha eYerusalem sibamba uYesu thina. Apha eYerusalem sihamba ngoYesu. Sihamba ngestory. Sihamba ngelabali liseBhayibhelini. Futhi thina apha eYerusalem sikhubeka kakubi xa ungakhange uwashumayela amazwi asixhenxe. Why? Because namazwi asixhenxe asenza sicheleke ngaphakathi sicinge ngalanyana kaMaria owayesivusisa emnqamlezweni. Ngapha simshiye ejinga uYesu emnqamlezweni. Into yethu ingalowo ehlele ezantsi. Wafika wathimba intimbo. Wanyukela phezulu ephethe izipho. Wazabanye wabenza baba ngabapostili. Wabaza wabanye wabenza baba ngabaprofeti. Uphethe intimbo. Siyambona lo ujingayo emnqamlezweni. Siyambona lo kuthiwa xa kuculwa ngaye kuthiwa usizi nalo ulumi lodwa. Asinayo inkinga nosizi thina. But inkinga yethu nguSimakade oze wazohlala enyameni. Sibambe lonto apha thina eAntioch. Sibambe lonto sihamba ngalo revelation. Mayibonge Inkosi. So apha singamaKristu but sisenyameni. Apha singamaKristu kodwa lento yobuKristu bethu siyibambe kakhulu enyameni. Sihamba ngenyama. We love the praise of men. We like prestige. Sithanda ubukwa. Futhi nje nasezinkonzweni zethu xa sisenza umsebenzi omninzi esiwenzayo kulo wezinto ezibonakalayo ngaphezulu kwento ezingabonakali. Kwa ibudget xa ujonga ipercentage eninzi iya kwezi zinto ezasenza sinconywe ngabantu. Ibe ncinci ipercentage eyolanda imiphefumulo le eyazolandwa. But ngapha into zethu sijongeleka phansi. Emehlweni abantu asibonakali singajonga. Ngapha eJerusalem kwakukhonzelwa kumasinagogo. Izakhiwo ezichubekileyo. Futhi sasike sisuke siye etempileni thina ngapha eJerusalem siyokhonzela endaweni eziright. Ngapha singenele emizini ngapha. Futhi ayikho nento esihluphayo bamasakha amaholo. Iyo lento ungahlanganisho nevesi ethi sasibhizi sisakha. It's not that it's wrong in church buildings. Nindive kakuhle. But ifocus iphi. Ngapha ifocus yethu isemiphefumulweni kakhulu. Mayibonge Inkosi. Ingakho ngapha eJerusalem asihambe sidlule. Awumamele eJerusalem. Into engamandla yagqibela ngela xesha kaActs chapter 2. Abo kwahluma uNgcwele ngokwesithembiso. Bathetha ngalwimi zimi. Waphuma uPetros. Washumayela kwaguquka 3000. Nabanye ke bebevakatshile eJerusalem bamkeliswa amandla kaMoya oNgcwele basindiswa abanye baqhubeka bahamba baye endaweni zabo.
enye into elandelayo esiyivayo eJerusalema emveni koko kwahlala imeeting, meeting apha eJerusalem. Laba bahedeni bangawaziyo umthetho kaMoses sibavumele na bangene apha bengoluka. Sawukhonza nabantu bangelukanga thina, sawukhonza nabantu bangeluka. Uhlaliwa i-meeting eJerusalem, kuyaxoxwa, bayakhutshwa abanye bayafakwa. Nathula ke ngoku kwakho amen. Asihambe siye ngapha. Lo gama kuxoxwa ngapha uthi Acts chapter 13 xa ivula uthi they were ministering to the Lord with prayer and fasting. Bakhohliwe ipolitiki. Jonga abantu abane background efanayo, banobujuda bonke, but baxakekile bayaxoxa. But abantu abane history ezingafani bahleli ngoxolo bafocus enkosini. Why? Because the history yabo bavele bayilibala, bafocus enkosini. Aba banento eninzi abagabisa ngayo, as a result captivate ifocus yabo. Ngapha banento ethi ekwethu bubuvuvu ngaphandle koKristu Jesu. So uJesu ugqamile ngapha. Hey, ugqamile. As a result lithi iBhayibhile they were ministering. Bayamnqula, bazila ukudla, bayathandaza. Ekugqibeleni apha kuphakama uPetros nabanye baphendula le ngxoxo, bazama ukuyivala le ngxoxo. Ngxoxo waya ngapha kuphendula umoya engcwele. Athi umoya engcwele ndikhuphele noPawulos noBarnabas ndibathuma umsebenzi endibabizile bona. Ngapha bachapha amagwebu. Thetha ngabantu mina balapha ebandleni likaKristu apha emhlabeni, inhlobo ezimbili. Abanye lo gama uyazi ba ezinhlobo ziyakwazi bakhona kwi-congregation enye. Anditheni ngecawe ezahlukeneyo, banithena ngamabandla amabini phakathi ebandleni likaKristu. Lo gama kukhona abase-Antioch abaphakamisa izandla bathi mina ndifuna uThixo. Kukhona into ezixoxayo esihlafuna iChapel ziyajonga. Umfuna unjani yena lo Thixo? Unjani wena mntu ufuna uThixo? Unjani? Uhlobo luni kanye? Utheni ke ngokuhema istyle ka ufuna uThixo ungami ngqo? Utheni wangaphakamisa izandla wamfuna uThixo ufaka izandla epokothweni? Gade nje indlela owenza ngayo, gade zonke, because kufuneka ufithe kweze rules zam zaseJerusalem. Why thina eJerusalem si operate enyameni? Simbambe kwa flesh uYesu, simbambe kwi history, simbambe kwizinto eziphathekayo. Ngapha sikwelinye izinga, si operate kwenye level. Ngapha sinento ethi lento okanye mandibeke ngolhlobo. I-principle yethu ngapha sithi xa usiza kuye is a right uzu right. Ananoma ndiva na ngapha sinento ethi is a right uze unjani. Ngoba sisuba naxesha lakho loba uzofika apho satshaya usinukisele ngecuba sikhonza uThixo. Asisuba naxesha lakho uba uze apho sahuqa into zakho uxakene ngezinye imini ufika uthe futhu usoyiswa zizinto zakho, ufika uzosinukisela utshwala apha sikhonza uThixo. Ngokungathi uThixo uyabusaba utshwala. Elo xesha uThixo bahlangule abantu besetshwaleni. But iproblem yethu thina asina patience nomuntu osancedwayo ngapha. Sifuna umuntu oza right oza futhi right. Ngapha sithethe enye language, sinento ethi yima ho iyatshintsha lento. That's why siyishumayela. It's because iyatshintsha lento. Noba uzohubuluza ngesisu sithi zap iza kulento. Siyayigaranta lento. Asakhatha noba uzuqhwalela na yiza kulento.
seyigaranda language yethu apha eAntioch itsho ngapha sithi ima ke mntakwethu ima ke ima qala ube right kaloku awuzuza apha kulendlu apha eJerusalema indlu kaThixo indawo yomswenko indawo akayefika umuntu abajonga abantu abathande ababona indlela abakhangeleka ngayo indlela abayiyo benza ngohlobo olunye into ethi xa uyijonga ngelihlo lenyama uyithande ngapha uxa ujonga ngelihlo lenyama uqomba yo yeyiphixile amagintsa alapha abathakathi balapha abanye babo izitofile basazibophelele apha lapha ngapha sithetha ngokunokwethu sizama ukuyilungisa yonke lento sizama uyisota ngapha asizijonganga into zakho because asizukwazi ukunceda in the first place asinalo thina uncedo but iproblem yethu ithi thina uyinkosi ephakemeyo asisitshoyo avele ehle ngokwakhe Oh yes, Jesus. azothi nenxakwe yintombi nikhona because vele kakade ibandla lelakhe Yes, Lord. lele kabani ibandla ayilo le committee ibandla ayilo le mfundisi ayilo le bishop lele kabani but iproblem ngoku yethu thina apha eJerusalem into yobana yonke into siyithathela kuye siyithathela kuthi but ngapha eAntioch sisebenza ngeprinciple ethi yena nguye umtshintshi wobomi yabona kufana xa sesiya ebantwini ngapha eAntioch xa sesiya ebantwini sibambe la principle ethi xa nindiphakamisa ndizawubatsalela kuwe bayatsalwa ngapha bayatsalwa ayibona inkosi asibathuki apha sibazise ngenkanye hayi khona but sifike simphakamise xa simphakamisayo abatsale ngokwakhe uyazi sishumayela kwenye indawo mfundisi enye intwana eyayigeza gqithi izigezela nabazalwane icimba ivangeli libuthundu alinamazinyo alilumi igeza kakhulu yaya enkonzweni izixelele kahle bangalomileyo yogeza manyana yafika ahlala esitulweni ushunyayela ayi waphakanyiswa ngithetha mina ikutani ngithetha usigamla nkundla kuvela ukhanya umavula kuvaliwe waphakanyiswa wathabe ephakanyiswa khona kwathi makubizwa altar call kanti insizwa seyibambelele esitulweni ayifuna ukuphakama because yeva bayingathi ukhunto ezamfunqula wathi bakubizwa altar call waphakama nesitulo yangaphambili ucaba ngapha usabambelela esitulweni but ngaphi yamtsala into naba bejongile babona ye akaziyelanga lo utsaliwe why because thina eAntioch siveza yena thina asizivezi thina Oh, hallelujah. asinaxesha le history yethu thina apha Almagama lenkosi yethu ngapha siya offendeka gqithi siyakhubeka sikhubekiswa into engenamsebenzi apha funeka unganyatheli tradition yethu thina singamayuda singabantu bakaMoses thina sinezinto zethu esize nazo apha sinemigomo yethu sinezinto ezisenzela iuniform yethu ihlale injalo ezela xa ungena ebandleni laseJerusalem awufika kwethini kunama priest ngapha kune protocols anonimani khona ene yonke lento iphelele apha ikhwenye kuyabanda eJerusalem neziqhwala sihlala sesiziqhwala mayibona inkosi abafayo bahlala besifa apha eJerusalem kodwa ngapha
bangena beqhwalela baphume bephilile. Sithi xa sihlabelela apha sithi izibele zakho Yesu wonke umhlaba asinaku asinaku phela bamba ndithanda xa befika kulaa ndawo ithi amasela namanxila bonke bayabo bonke bayabo iswakuwe ashilise so ngamanye amazwi leya lapha eAntioch ingena kwizilams nasemikhukhwini ikhangela zonke ezizidwedwe ezingafunwa abantu because asina order thina pha eAntioch sifuna bona abangena history bona abanebali elinukayo because sithathwe apho kakade thina kule level yaseAntioch asinamsebenzi nento ezibonwa sithandwe ngabantu sinento ethi yena uthatha into esingathandeki asenze sithandeke. Oh hallelujah. Iyo lento axa ethethayo uMongcwele athi ndikhetheleni uPawulos beNobarnabas bayokwenza umsebenzi endibabizele wona. Hayi savele sathandaza ezanto zababeka izandla sagqiba ubabeka izandla zabakhulula because siyakhulula ngapha siyabopha ngapha siyakhulula ngapha siyabopha ngapha siyarelease ngapha siyabamba siyadedicate siyabathuma bayobalanda ngapha sifuna bagcina order asifuni baye ndawo as a result ngapha sizazi iziphiwo zikamoya kodwa ngapha because kwangulo Pawulos obhale incwadi yamaKorinte wathi andithanda uba ningazi kaso isiphiwo sikamoya awapha amanye amabandla atyalwa iJerusalem emveni koko ukusuka apho waphuma uPhilip wayoshumayela endaweni banqane lamfana washumayela eSamaria Timlebele khona lo mfo wayoshumayela eSamaria kwaguquka inkitha yabantu zezi isikhakhamela kaseJerusalem sifika abantu sebesindisiwe sifika sebehlanguliwe bona bahleli phi eJerusalem abefika bafika hey ushumayelile apha mfondini bafike bona nje ngokuzo endorse awekho amabandla afika azalwa lolu hlobo lwaseJerusalem but bamnela kuphume eJerusalem ivele isebenza into yabo kubekho into enzekayo indive kahle lento endithethayo andiyithethi ngokuphuma ecaweni andithethi ngokuphuma ebandleni la ukhonza khona but ndithetha ngokuphuma kwimentality nikho
Ndithetha ngeposition yakwamoya apha. Ndithetha ngementality obanayo ngoku ukhona. Nikhumbule ndithe le nto yenzeka ngoko siyi-congregation eyi-1 but uba kufumanisa uba kukhona uhlobo lwaseJerusalem nohlobo lwase-Antioch. Malibonke igama lenkosi yethu. Now enye yezinto ozazifumanisa ngapha eJerusalem siyabaxhonxa abaya. Siyabacriticize sinento eninzi yokutsho. Into eninzi yobacriticizayo. Nina khonza nabantu ababenza lesingolukanga. Manje sifika nezithixo zabo apha kulondlo. Nini niyakhonza nibe nikhonza. Siyagibisela amatshe. Silibele ngaba nathi senzelwe inceba. Apha uYesu esimportrayayo ukhohlakele. uYesu esimshumayelayo ngapha kwelicala Yesu ubulalayo, ujajayo, destroyayo. Hlolwa ngapha uba luthela dibana nomuntu olimeleyo noaphukileyo. Siqaqanjelile ngapha sinawo ne-language. Asinawo nendlela yokuphetha ngapha. Size straight talker ngapha. Mna nomwami straight talker. Thetha umakwade ngelo xesha. Umuntu ongaqeqeshiwe ungagayideki. Ataqabise ngoba usi-straight talker. Ndinethanda xa semthetho wakhe. Because neshoba ngondifikele kuni ngqo. Ngapha ayilo ezithi bakuhleliwe emithini kuphunywa ngomso. Vuka inkani yakhe elikakade because vele thina singena nento zethu apha. Asithi thina kweli. Hayi, ivangeli siyibamba ngalachiki. Uva ngayo umuntu sesithi ndikuxelela ndikuxelela amasize ephelele. Uthetha lithi mina ndilimpondo ndijonge kahle. Vuke le yasekhaya ingqondo yasemampondweni kutsho ikholwa. Ucaba ewe uzelwe emampondweni ngokwe background but akabulahla ubumpondo. Anisebahle. Jonga xa usiza kuYesu ukuba ubani usisidalwa esitsha. Uba ubani uKristu Yesu usisidalwa esitsha. Ndiyakwazi uzalwa ngabeSuthu kodwa izimpo zabeSuthu ziyasala emva kugama uYesu. Gama uYesu. Gama uYesu. Owasigabisela bulihlubi wena apha. Because obethu ubuhlubi sabushiye eCalvary. Ngoku sizogamisa uYesu. Yiyo lento uPawulos esithi ayisendimo odla ubomi. But nguye odla ubomi kum. Ngoku awufana ucinge kaSawuli ngoku sihambisa ibusiness of the kingdom. Kuhlela umZulu ngapha, kuhlela umSuthu ngapha, kuhlela impondo ngapha, kuhlela ingqondo zabeSuthu namaZulu kusephandle akuxoxwa kuliwa kuyajijiswana kuthonthwana imikhuba ehlaza uYesu. Khonza uYesu nyameni. Khonza ngenyama. Sithi ngoku sifuna simkhonza ngenyama ngapha. Sinento eninzi refer to ourselves. Mna umo wami. Yabona nje umo wami. Futhi mina ngimfuna umzalwane nje umzalwane onjena nje yabona umo wami. Angifuni kabi umzalwane osona so umo wami. Ngapha sithetha ngomo kaYesu. Ngapha sithetha la language ethi mandife mna. Avele. Malonga malosheso. Ngapha siqhamisa i-preoccupation focus yethu isekuveli. Hapa uvano wasesingqina.
insizwa nse nyathela gobinca andiyonengceke ngcekana yensizwa wena ne alright hayi ke sakulinda ke sizova xa uthetha ngoYesu siyakuva ngokuba awuyongceka nje yensizwa ngisho nezingakholwayo insizwa phakathi khona ezingezongceka so asiyothuka insizwa engeyongceka uyayivala ngisho uba uyanqina intombi nto andibhantsisi andibhantswa andibhantseli andithi wena hayi inhle lonto leyo ndiyayiva ngawe lonto fine but sinomdla kuKristu Yesu thina oyena mdla sinawo because into yobunsizwa bakho ingangamtshintshi umuntu but ubuyesu buka Yesu ufike bomtransforme umuntu mali bonke amankosi Yesu uThixo kule mihla siphila kuyo kune realignment akayenzayo in the spirit kunohlobo lwamaKristu awarisayo phakathi kwethu sikhona and oluhlobo mahluko wabo ayiyo enye into ngaphandle kwefocus olunye uhlobo logama lufocuse kwiziqu zabo there is a breed that is rising efocuse kuKristu Jesu ezathi xa imphakamisa uNkulunkulu aasharishe imvuselelo yemihla yokugqibela malibonke amankosi Yesu mandivale ngapha uthetha uThixo athi ndikhululeleni Paulos noBarnabas bayokwenza umsebenzi endibabizele wona siqale sibone uhlobo lokuqala lwabapostile abasuka kuMoya Ngcwele bengenayo ibackground yokukhethwa nguYesu hayi anindive ndiyavala ngoku apha kwelicala seAntioch kulapho siqale khona saphawula into yobana chini ubupostile obu ngokomzekelo sithatha nje umzekelo ukuba ngumpostile into ayinikwayo umuntu nguMoya Ngcwele nokuba ngaba bengahambi noYesu ngenyawo zakhe siyaqala siyambona umsebenzi kaMoya Ngcwele apha ngapha simile inhloko ziqinile uba ngaba ungumpostile ufuneka ube wawuhamba noYesu ube umbonile ngamehlo uthetha into waka wayibona usenyameni ilanguage esithethayo ngapha kunohlobo lwabapostile olufike luraiswe malibonke amankosi Yesu apho uMoya Ngcwele efike waministerisa uxa ethetha kubazalwane ebandleni uyivele lento kakuhle akathethi nomuntu othile uthetha nebandla uqaba ibandla lihleli kumoya because nansi tendency yase Antioch into yobana ayinqabanga into yobana ibandla limve umoya ngapha umoya uviwa ngabathile abane-status esithile but ngapha yi-culture e-engraviwewe ihleli yaziwa ukuba uThixo uyathetha nebandla futhi ibandla limve why because from the foundation abantu balapha bayazi into yobana apha sizelanga iagenda yethu sizela ukuzophulaphula yena athetha uMoya Ngcwele nabo athi kunomsebenzi endibakhethele wona umsebenzi endibabizele wona bayabizwa abantu ngapha bayabizwa abantu receive calling uPaulos wayengahambi naYesu ngexesha sisemhlabeni kodwa iexperience yakhe noYesu emveni kube bamkele uYesu yafika yamthatha yombeka kwilevel yoba ngumpostile ikwangulo mpostile ofike wabhala incwadi ezininzi kunezaba abanye meaning that there was more revelation ngapha awujonga oPetros babehamba noYesu but isithilelo asilingani nexesha abalispenda noYesu ngapha uPaulos uhlangene noYesu sekemkile emhlabeni
But because ifocus yakhe ibe sekuthini andiyeki history kaYesu mandibambe iqobo lwakhe njengoba engene apha empilweni yami watsho wafumana irevelation eninzi ngaphezulu kweyaba. Xa ufunda incwadi zikaJohane, ufunda incwadi kaYakobe, ufunda incwadi kaPetros, uzafumaniswa bangakuxelela ngendaba yokusindiswa, bakuxelele ngecharacter yomzalwane. Alright? Bakuxelele funa ngento bano inkosi uYesu yathini. Baphele lapho but abanaso isityhilelo sokuba ibandla New Testament church into enjani. So meaning that i-revelation yokuthi ithini chapter kaThixo kwi-New Covenant ngalo ibandla ayikho kubo ngoko wayesitsho kubo uYesu ethi phezu kolwalo ndiyakulakha ibandla lami. Petros lento uyithilelwa inyama nagazi uyithilelwe nguBawo sezulwini ekhona uPetros but still akayibambi i-revelation kwazofika indoda a different attitude yafika yanikezwa the full revelation yokuba ibandla yintoni. Malibonga malikosi Yesu. Masihambe ngerevelation, singahambi ngetradition. I-tradition siyifumana ebantwini but i-revelation siyifumana kuye. Masithi ka sispenda ithuba omnye nomnye silispendele ukuyimphatha i-revelation gqibe sihambe siyofuna uThixo for more revelation. Kanti ngapha asispendi isikhathi nabanye ukuze si-imphathe i-revelation but apha siyifumana i-revelation yethu kwabanye abantu. Sifumana i-revelation kwabanye abantu. Into esihamba ngayo kakhulu yesiyipick up kwabanye abantu but we spend less time with him. Into ezafika isithathe isifake kwi-dispensation entsha yemvuselelo yemihla yokugqibela ukuba sinyukele eAntioch sidlule eJerusalem. Khona le ngoma enithanda ukuyicula mama uThansi ekhoyo ngokeshuma ekhumshayo ethi we lay our crowns and worship you. we lay our crowns We lay our crowns and worship you. and worship you. So ithi lento ngapha siyazithwala ngapha sizidecorate ngazo icrowns zethu sifuna zibone uba singobani abavela phe abatheni bengathangani. Ngapha siyazithwala icrowns but ngapha we lay them down. Ngapha so we lay them down. Ngapha siyagabisa ngazo but ngapha zifike zibe bubufuzi. We lay our crowns And worship you. ngapha sithi oh be lifted up Oh, be lifted up up for love. we lay We lay our crowns and worship and worship you. oh be lifted up Oh, be lifted up up for love.
Cela simeni njengolo Thank hlobo you. bantwana benkosi. Hey, uThixo usenzakalisile usihlwa. Namandla insindiso ngeke uthi uyiqibile uyayazi. Uthi moya wami bangapha abantu esibaphakameleyo ebekufanele basibahlangule. Sazibona sibhetele kunabo. Lento yaseJerusalema inzulu bantwana benkosi. Abanye abantwana bakaThixo sibalimazile. Sele bephakathi kanti bekumele into basibancede. Ethi inhliziyo yami Thixo wamnceda mina. Naba beza beqhwalela. Ngingabaphindisi enhlungwini abebevela kuyo. Kodwa ndibadlulisele kumnikazi wabo. Nikhona abantwana benkosi. Naba baziwa kuthiwa ngamaphara. Ndibazi ukuthi xa uThixo wayidala bangumfanekiso wakhe. Sincede Thixo wami unamandla. Singayenze yethu insindiso kuba nathi sithengiwe. Sifike selikhona. Oh hallelujah. Ukhona umuntu ongabalekela ngaphambili. Othi ndiyakufuna uba libandla lase-Antioch. I need to be that church. I need to be that church. Eseza sithandaza darupokotho kunalo mzekelo elidla ngokwenza. Asikhuthaza ukusela kwabantu utywala. But ukhona umuntu owashinyezwayo wangabuye kutywala waqhubeka ebusela. Lo wayemshimayezile wamncekelela ayomlanda esportini. Ene abazalwane baseJerusalema bethi asimazi umfundisi elinxila lakho lilandelele ngantoni ngoba alizimiselanga. But ngathi le ndoda kaThixo yayinento ethi andijonganga lento uSathana menze wayiyo. But ndibona into uKristu azomenza abe yiyo. Wamncekelela. Kane kumncekeleleni kwakhe izulu lizomsebenza. Lathi balimgqibe. Yashiya yonke into le ndoda yaphumela umsebenzi kaThixo. Inamabandla wavulileyo eSouth Africa. Indoda efika kwindawo okuthiwa akusindiswa umuntu kule ndawo komile kudala kufika ipreachers. Ithi ndiyakwazi ukulahlwa kodwa uThixo andixhole. Ake sibaxhole bantwana benkosi. Ake sibaxhole. Ingako izwi lenkosi kuDaniel chapter 12 verse 3 ithi abaguqulele abaninzi kulungeni bawukhazimula. Ungunaphakade kanaphakade. Ingathi tata benikhona emini ndithi amakhamente wethu amanye asetshwaleni. Amanye amakhamente wakho amanye asemkipitweni amanye amakhamente wakho asezangoma. Amba walanda wakho amakhamente. Ambulanda wakho amakhamente. Ukuba uke wawalanda wakho amakhamente uzoyeka lento ethi phuma ngalamnyango asinandaba nawe ngoba uyayazi into yokulanda kwekhamente ulilanda edakeni ligcwele udaka. Inkosi exolo masisikelele. Ukhona ningasingathandaza naye. Nami ngomnye wabantu uthi inkosi ndincede. Ndingacekisa abantu abamkelwe nguwe. Ifane noPetro okwanyanzeleka into abakude kwehla isityhilelo esithi Petro hlabutye wathi uPetro andikwazi. Wathi uThixo kuye Petro endibamkeleyo awukwazi ba wena uba reject. Oh Thixo hamba ngapha abantu esiba rejectayo. Bangaphi abantu esiba rejectayo. Ukhona ungabalekeza ngaphambili bese siyathandaza. Sibe sesiyagoduka. Ncede yami inhliziyo Nkosi. I don't want to follow the culture of anyone, but I want to follow your way, oh Lord. I want to follow your way. Oh glorious God, oh glorious God.
We